Kalau kamu mau kemana? Mau ke rumah sakit jengukin Ramdan. Kemarin katanya udah. Ya udah, tapi hari ini mau jengukin juga. Soalnya kasihan Ramdan sendirian. Cie. Apaan sih, Mas Pur? Nanti sebelum ke rumah sakit ke toko buah dulu yuk. Ya, emang Ramdan suka makan buah? Tahu. Kok dibawain buah? Nih, bawel. Bang, Nak. Dari mana? Habis beli bahan buat ngejahit. Oh, Nah, boleh duduk gak, Bang? Boleh. Abang ojek lagi. Iya, Nak. Emang kenapa nggak narik nasi online lagi? Abang kagak kuat, Nak. Jalanannya macet semua. Dari dulu mah Jakarta emang macet terus, Bang. Iya sih. Anterin aku pulang ya, Bang. Ayo. Ya, Ras. Ke rumah emak. Oke, gue langsung sana. Pur, anterin gua. Bang, kalau menurut Ena, Abang cocoknya narik taksi online lagi. Kenapa Nak mikir gitu? Soalnya kalau Abang narik taksi online kan penumpangnya beragam, status sosialnya juga beda. Siapa tahu ada yang baik terus ngajak Abang kerja bareng sama dia. Kan lumayan buat batu loncatan. Kalau Abang narik ojek lagi kan penumpangnya itu-itu aja, Abang kan nambah teman jadinya. Bang, Abang kok diem aja? Marah ya Nang ngomong kayak tadi? Kagak, Nak. Odi, Euleuh-euleuh poyoy ngeborong ya. Kagak Podi, buat persiapan puasa. Kalau bulan puasa males jalan ke pasar. Olo-olo jangan jalan, atuh kan sekarang mah ada Pak Odi. Pak Odi bisa aja. Ya Pak Odi. Ya. Ini poyoy. Nih poyoy. Sempit di depan mah. Laras. Ya. Kok sepi pada kemana? Iya, Emak lagi pengajian, Desi lagi kerja. Kalau kamu mau kemana? Mau ke rumah sakit jengukin Ramdan. Kemarin katanya udah. Ya udah, tapi hari ini mau jengukin juga. Soalnya kasihan Ramdan sendirian. Cie. Apaan sih, Mas Pur? Nanti sebelum ke rumah sakit ke toko buah dulu yuk. Ya, emang Ramdan suka makan buah? Tahu. Kok dibawain buah? Nih, bawel. Bisa, nak. Beneran. Iya. Makasih ya, Bang. Oh iya, karena abang udah nggak narik taksi online, mulai besok antar jemput Budi lagi ya. Iya. Ya udah. Mampir dulu yuk. Kagak usah dah. Abang mau langsung narik lagi. Ya udah deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Bang. Ya. Nyampe. Iya. Podi, tolong bawain masuk belanjaan ke dalam ya. Iya, tenang Pak Yuy. Sini gua bawa aja. Lu kagak usah repot-repot. Lu Pak Haji kenapa? Kagak kenapa-napa. Berangkat. Bang Udin, Hai, Badri. lu udah lama nunggu. Baru aja. Terus lu mau nyari kerjaan gimana lagi? Terserah lu aja. Asal jangan jagain WC umum lagi. Gua udah kagak di WC umum lagi, Bang. Lu aja juga kuat sehari doang kan. Terus lu bisnis apa sekarang? Sekarang gua lagi usaha baju koko, Bang. Buatan Cina. Koko dari Cina. Iya, lebih murah dari buatan sendiri. Kalau gua bantu jualin boleh kagak? Lu serius mau? Ya mau lah. Asal ada duitnya, gua mau-mau aja. Yaudah, ikut gua sekarang. Dosakah hamba mimpi berkasih dengan Tuhan? Ujung jarimu ku cium mesra tadi malam. Haryati, Bu Tuti. Lupa gue. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Mau cari Uyu ya? Iya, Pak Haji. Uyunya ada. Ada, bentar ya. Yuy, ada Tini nih. Mbak Tini, ada apa ya? Gak ada apa-apa, Po Yuy. Ini cuma pengen ngobrol aja. Oh gitu. Ya udah masuk yuk kita ngobrol di dalam. Makasih ya, Mas Pur. Sama-sama, Ras. Nitip salam buat Ramdan ya. Masuk dulu aja sebentar. Gak usah, nitip salam aja. Oh gitu? Ya udah. Duluan ya, Mas Pur. Ya. Ini mau belajar bikin kolak yang enak sama Mpok Yuy. Gampang kok bikinnya. Gimana caranya, Mpok? Maaf ya Mbak Tini sebelumnya. Kalau mau belajar masak itu enaknya praktek langsung. Kalau cuma diomongin kagak seru. Ya udah, kalau gitu kapan kita belajar bikin kolaknya, Mpok Yuy? Iya, terserah Mbak Tini maunya kapan. Kalau gitu nanti Tini kabarin Mpok Yuy ya. Iya. Ras, duduk Ras. Gimana keadaan kamu? Udah lumayan sih, sekarang udah bisa ketawa. Alhamdulillah. Teman kamu yang kemarin itu gak kesini lagi. Yang mana? Itu teman kamu yang cantik itu loh, yang perempuan. Dia? Enggak kok Ras, dia nggak kesini lagi. Oh gitu. Kenapa? Nggak tahu. Aku nggak nanya dan dia juga nggak ngasih kabar. Ram. Ras, Duduk, Ras. Gimana, Kak?